Om Swastiastu, kacunduk malih sareng titiang, Erik Sebastian, ring channel Cecek Poléng. Sané mangkin titiang jagi ngaturang materi orti Bali. Dumugi prasida mawiguna ri sajeroning ngicénin peplajahan. Inggih, Ida Dané sareng sami, yéning mawiguna video puniki, durusang limbakang ring semetoné sané siosan. Inggih, sané mangkin titiang nincapang napiké teges orti Bali, wénten sané uning. Teges orti Bali manut para sujana, puniki titiang ngambil tiga sujana sané maosang indik orti Bali, indik orti. Sané kapertama punika wénten Nancy Nasution. Sané maosang, orti inggih punika laporan indik parindikan sané sampun mamargi, sané meled kauningin olih para krama antuk kahanan-kahanan sané sampun pastika tur wénten ring wewidangan para pangwacén. Jadi, berita menurut Nancy itu adalah laporan tentang kejadian yang sudah terjadi, yang ingin diketahui oleh masyarakat, yang sifatnya itu pasti dan ada di seputaran para pembaca. Nika teges orti manut Nancy Nasution. San kénten sané kaping kalih, wénten sané kawastanin Purwadarminta. Punika maosang, orti inggih punika laporan sinalih tunggil parindikan sané pinih anyar. Jadi, berita itu adalah laporan salah satu kejadian yang paling baru. Nika teges manut Purwadarminta. San kénten, sané kaping tiga wénten William S. Maulsby. Sané maosang, orti inggih punika laporan indik parindikan sané prasida nunut manah pangwacén. Jadi, berita itu adalah laporan tentang kejadian yang bisa mempengaruhi pikiran para pembaca. Nika teges orti saking sang sujana sané maosang indik orti. Ngraris sané mangkin titiang nglanturang soroh-soroh orti. Sané kapertama punika wénten orti sané sampun katarka pacang rauh. Jadi, berita yang sudah ditebak akan datang. Imbané, bebaosan utawi wawancara wartawan majeng ring narasumber ritatkala seminar. Jadi, ada berita wawancara para wartawan pada saat ada seminar, konferensi pers, punika pasti sampun prasida katarka pacang rauh. Terus, sané kaping kalih wénten orti indik parindikan sané rauh nadak utawi tanpa sangka. Jadi, berita yang terjadinya itu tiba-tiba atau tidak bisa ditebak. Contoné punika wénten orti kebakaran, kemalingan, pembunuhan, miwah orti sané siosan. Minab orti virus corona punika ngranjing ring orti sané parindikané sané rauh nadak utawi tanpa sangka. Terus sané kaping tiga wénten orti indik acara sané sampun karencanayang. Nah, niki contoné upacara 17 Agustus. Jadi, berita yang kegiatannya sudah direncanakan. Contoné sané siosan wénten minab wanti warsa Kota Singaraja, wénten pasti sampun karencanayang punika. Dadosné punika yéning dadosang orti, dadosné orti sané sampun, acarané sané sampun karencanayang. San kénten sané kaping untat wénten orti indik pupulan parindikan sané katarka lan sané nénten katarka. Jadi, berita tentang kejadian yang ditebak ataupun tidak ditebak. Jadi kejadian yang bisa ditebak atau tidak bisa ditebak. Jadi berita ini adalah gabungan. Contohnya wénten akéh para sisya sané karauhan ritatkala upacara bendéra. Nah, niki upacara bendéra punika sampun prasida katarka. Nanging sisya sané karauhan punika tan prasida katarka. Dadosné bénjangan yéning wénten misalnya acara ngraris punika sampun karencanayang, ring acara punika wénten kawéntenan utawi kejadian, raris kanggén berita, nika dadosné orti indik parindikan sané katarka lan sané nénten katarka. Upami misalnya ring upacara 17 Agustus, punika wénten pengibar bendera sané pingsan, sepatuné kelés, gerakanné sing patuh, punika dados kabaosang orti sané katarka lan sané nénten katarka. Sané mangkin tincapang titiang malih indik paos-paos orti. Napi manten paos-paos orti? Sané kapertama punika wénten headline. Headline punika ketahnyané kawastanin judul utawi murda sané prasida ngwantu sang sané ngwacén ngresepang utawi ngrereh daging orti punika. Jadi, headline itu adalah judul yang bisa membantu para pembaca memahami atau mencari isi dari berita tersebut. Nah, encén kira-kira madan headline? Nah, yén ring koran, iki mawasta headline. Terus sané kaping kalih punika wénten lead. Lead tulisané. Dong léak. Tulén bin. Nah, niki artiné ketahnyané kawastanin ide pokok sané kasurat ring paragraf kapertama sakadi paos sané pinih mabuat. Jadi, lead punika katulis ring paragraf pertama dan menjadi bagian yang paling penting. Encén gé madan lead? Nah, niki titiang sampun dagingin warna kuning. Niki kawastanin lead. Terus sané kaping tiga, punika wénten daging. Nah, daging orti inggih punika paos sané madaging parindikan sané kalaporang antuk basa sané ringkes. Jadi bagian yang berisi kejadian yang dilaporkan menggunakan bahasa yang singkat. Encén gé madan to? Nah, yén niki mawasta headline, niki lead, niki mawasta daging berita. Niki daging orti. Nika indik paos-paos orti. Sané mangkin lanturang titiang antuk unsur-unsur sané ngwangun orti punika kapertama, wénten 5W plus 1H. Niki saking bahasa Inggris nggih. Niki wénten 5W plus 1H. Napi manten nika? Sané kapertama punika wénten watt. Niki boya ja watt. Ya, lampu mara 5 watt. Niki what, apa, napi sané kabaosang ring ortiné punika. Jadi, apa yang diceritakan atau ditulis pada berita itu. Jadi, apa yang terjadi. Pisan kénten where, di mana, niki boya ja di mana. Ya, di mana lén ben nika. Ring dija genah parindikan punika, jadi di mana kejadian itu terjadi. Pisan kénten when, kapan, ipidan parindikané punika wénten, jadi kapan kejadian itu terjadi. Terus who, who punika siapa, sira sané kabaosang ring ortiné punika. Jadi siapa yang dibicarakan atau siapa yang ada di berita itu. Pisan kénten wénten why, why punika mengapa, napi makawinan kawéntenané punika metu. Jadi, mengapa hal itu bisa terjadi. Terus, sané kaping untat napi? How, bagaimana? Sapunapi parindikan punika prasida wénten. Jadi, bagaimana hal itu bisa terjadi? Kéngkén kejadiané. Nika indik unsur-unsur orti 5W plus 1H. Ri sajeroning orti, makasami unsur puniki mangda wénten. Dadosné, mangda ortiné punika becik, patut madaging 5W plus 1H. Pang aluh carané ngapalang, what, where, when, who, why, how. Nika indik unsur-unsur orti. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah kadi asapunika prasida titiang ngaturang indik materi Orti Bali. Dumugi prasida nuntun ritatkalané ngicénin peplajahan majeng ring para sisia sareng sami. Inggih, pinaka panguntat, titiang wantah ngaturang suksema antuk ledangan Ratu Ida Dané sareng sami, prasida nyaksiang utawi nganggén video titiang puniki ri sajeroning ngicénin peplajahan majeng ring para sisia. Cukup kangkung masambel sera, kirang langkung titiang nunas pangampura antuk kawiwangan atur utawi ritatkala titiang ngunggahang puniki wénten sané kirang utawi tan manut ring arsa Ida Dané soang-soang. Inggih, pinaka panguntat, titiang wantah ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksema. Ingetang mawali nggih ring channel Cecek Poléng, ingetang subscribe.